abatura n'abajunana John Bosco tuyinumuwezo obingi barukumanya kaka boss omutura omucyaro cya Kafene Kanyamuyaga omtown council yampafu abantu mujango atere n'abaroga omuri no kwenda okuri abana babo bingi nimujya bajango eshara niyo ekibahwerire niyo kuri tarabire owa mukama kakwate esapuri kakwate shara kuri tariho ningo mukazi kuratariho so kuto amaze kumuremesa abosi ariho mara ayine nyaka 15 ati yabariho yajashi yazaho wawe wanje mara kimuki 12 no muhoro nagamba kabosi tabasa kundira umwana ndi kumurero ndamutema namuronda yamburi naterera birahure simu namubuza nabona kabosi kahingwa kamubona umutwe ngureka atawundi kanso nanga mutwara ya polisi yakukuba kabosi ni munywani wanje kandi murirano wanje habwo kuba mwana yawe wenda isitoshi aramu umusiri wa kabosi nabandi kutahanda aramu umusiri wa kabosi ayina abana baningana nabandi nagamba gwense nakundira umwana Charles Tume mukuru w'intebe kubanza abwa Kafene Kanyamiyaga nagira ngo atwire nahurra okwetumbwita kwabatura abo nshonga niyemwe abataka babaga bareta report baba kutambura baravuga ni shanduko bavuga nekiko ibikoko by'amaguru mingi by'emitwe ibonga ko mwemeza wa government nagamba nyoti ndikiriza munchi mu bya stani eshanduko zikabanize twara buraza aradisi kuyijire yashaba eshanduko buraza zikabura ahifa Kanyamiyaga ejo zazibaga kubutuka mu muriro hatara disi ko yayikirayo ti hakasyaga ne kandi tereza ngeno hati wija hano nakabosi taragaza kura ati John Bosco tuyinumuweje orukujunanwa we ebyabyakana obagumize ngo bari no mukomaho amatugembuzi okumurisengwe konkiyo noroga garwanga mwizina garwanga de okubara eshura 23 omushorongo gwa 23 nikigira ngutariho burogo oburkwata Yakobo nejo ya Israel konki walo hurano genda bukwata beru nukoro no mutogwa ogurwiri bo abyukwerinda bajumirira ebikorwa ebyoburogo nangwa no butabashomesa bana babo so tumwinde kwikiriza stano kubasingura mumpurire so oburogo tuburoho numbasa kwa mwino mutwe numweshonga anoro kabosi abali umutwe ngumuteka teko mwihangwe nyechiro no kuyamayija kubyesangura mutwe yani ndakumbagambire mwana mwenda kono kuroga mutwara abana banyo mashomero abana banyu babeje echa kabiri mwana mwenda kono kuroga no byakuba kaboso muteterana nawe bono ruhanga kando ryo kutangaza aradisi Lilian Ruteraho ebyona abendire kabosi ari kumushaba okurokoka yamukwasa na Biburi omisho gabantu emhwere amakuraga gasha kwa Thomas tumwebaze